Neli nangliphan ison alam nang-arjute chokji bo sir? Chokji, chokji, chokji. Neli nangkarjuji ke lapulo ho. Non alom isi Karbi Anglong along BJP lapen APHLC lapen Congress. Lason sonthom angbong pen pini party angbong isi avur asonsi kok nangnak jo Karbi Anglong along. Si neli ahin pen nangkarjuji abang ke nangli. Nanglitum aphan la APHLC asong pen tame nang aning tong kachethe tong kavedet pen tong pini BJP along kedun aret ma, mate isi kave ason ke-ong ong thangnat ta pini Karbi Anglong chongdat thai ave tong lason keklem aret ma, laso aputhak kopi puji nangli? La non alom la arnivang BJP along kedun pu alam hedi. Penang an ake-ongdung ke pe la sarpimar, so-arlo osomar atum si BJP along kedun ke-ong. Halaso kedun ke pini ilitum kematha dun nangji abang ke hala kachingthurpik pu along kachingthurthe angthek lo. Kalang. Athe pilo ma pini lahei aso-arlo osomar atum, inut aso-arlo osomar atum si microfinance, pasta soita a-company, small finance along loan ke-endun do. Alangtum pi pusi en nangkoklo, pini alanglitum kesung parpik ajok. Di, pini sorkar pen akerap thangta ave, di, pini sakori ave, choklem athai ave, chongdat athai ave. Sitame hala ilitum kedo kethak kecho kejun lapen ili osomar aphan ke private school si pacherli. Laso pusi pini ilitum, alanglitum tame sai jokje inut abangpi atum longpho longthrok a-loan tame endunlo. Di, pini laso kachituji aphan avarsai avepin. Athe thang sorkar pen ta akerap avepin. Di, kachitu nangji ke hoptahik pen ta do, weekly, monthly ta do. Di, kalang. Tangte alanglitum lahei abangpi atum hodai tame aphu sulukver, kecho kejun amek kejang hanche ave. Ave. Mane alanglitum mane kaiketa matha-it pen dap ke la-an atarik ke loan ketu nangji, amuk a-finance, amuk a-finance along. Ha? Loan kachitu nangji konat apoisa lo. Di? Laso kesung parpik ke komatlo adai kedo ke. Laso adai kedo ke lake hala democratic ateng pen democracy ajakong kelong halaso asong japo atum henlo adai kedo ke. Di? Pini jongsi rat aphan lang, rat aphan pachingthurpik pu asonte pini lahei akesung krung, akesung krung along mane choram nunedetji apotlo. Kalang. Kali ma kalang? Kalang lo. Lahenlo neli pu damji abang ke lasi. Pini peace, unity lapen development lake sonthom tame success si. Neli pu damji abang ke. Ta, dothulang ma sir, la non. Oh, anke lalo lapen la non alo. Pipilo pulo tangte Tuliram Ronghang tinta a-character pensi politics pathu. Isi a-character ke un-an convince po. Lamthu lamdok pen. Lamthu lamdok pen convince pen un-e pulo tangte kether kehap pen. Kether kehap pen convince un-e pulo tangte tangka pen kena. Di. La sonthom a-character abang ke, la abang ke thek pakalo. Laso pusi pini ilitum APHLC along asong japo, asong japi atum tame inut banghini atum ke halaso a-policy langno along. Halaso ke-adopt along mane pham chedandun rentilo. Lake ilitum amen chejong teng ai nanglo. Di, abang pu paklang teng ai nanglo. Thik lason dak thaksi, laso a-policy nangpaklemji aphansi pini Angtong Ingti, J I Kathar, Litsong Rongphar. Di, non alom ilitum thekdam longlo. Litsong Rongphar aphan ta pulo, nephan message nanglo, punu. Neke sai jokje detlo, athe neta nepok do, nehem neri chelana nangkok, lasi nangphan nang-ingtonte te, neke nehem chelana un-elo pu. Kopi alam lo lake. Mane, Tuliram Ronghang aphan ingtonpiklo pulo tangte tangka alang pipo ma, ha? Nephan nang-ingtonnoi pu ta alang tangka pen tong kenam ma. Ha? Di. Lapen ako Angtong aphan ta lasonlo. Angtong aphan ta lakh pho tangka pilo pu. Lapusonsi ako J I Kathar aphan ta lakh kep atangka pilo pu. Jo lasi mane lahei ke mane rat aphan mane jitu kepamanghu. Kalang. De, latum kachesong a-ingtangpik pu rat along kachepaklang ke, mane arlo ke Tuliram along tangka cho-en damver pu halaso karbokji aphan, halaso anghan kangther, halaso ahor sera kepatip pen rat atum aning kepachethethedetji aphansi pini alangli sai keklem. Lasi neli dak kepudam abangke Karbi Anglong arat atok anu atum sitame, ba kadokave thekere atum sitame laso alam along ilitum munthi dun pame kanangji. Dei. Alangli pulo, WhatsApp alongsi message nangkelo, amat non ke ne delete petlo. Are alangli hem asor aphan tame alangli message forward detlo. Alangli delete pet pusitame pini alangli le ka-delete kali, delete Song Rongphar si nang delete pet pu. Kali alangli lang-et pen open det pen aphi alangli hem asor aphan ta forward det aphi ke hala Litsong Rongphar kelovek abang le delete sitame alang WhatsApp along do panji. Athe anuttin tame ilitum mobile ke-ot sai dei non ke. Ha? Kalang. Dei lake ilitum aphan ichongthui un-e dei. Anuttin tame mobile koson ahormu ma ilitum kadokave atum ta chini-etlo non ke. Osomar ke big ithi atum ta chini. Lasi lapuson monit aphan kepamanghu-detji a-policy ilitum thekdak mati yo. Kalang, kalang. Te laso along abangke rat atum sitame kachesong anokbi, anokbipo, anokbipi atum aphan ning chethip nangji. Laheihu Tuliram Ronghang mate Team Karbi Anglong atum laheihu mane nangkarbok tap ke lake ahok kali. Lasi kadokave arat aphan tame neli choningri abangke non apor BJP atum rempo pu chechini. Alangtum mane sungviklo, non arnivang tame longle phelang alam ke alanglitum along do. Dei. Laso apotsi pini rat thurpak kachesong rat atum mane BJP aphan ke Tuliram jitu kejapon asorkar aphan ke aning kachethe avepinlo. Non along te mass joining arnivang kachingbidunver kachepa-okdunver tame halahei hu arat atum ta aning do. Athe Tuliram Ronghang lo ke Karbi arat Karbi Anglong nangpavirpo. Apotsi laphan ke itum apor lo tangte bervek nangji pu laso abangke kadokave arat atum ta aning cheber helo, aning cherot kudo lake. Ahok lo sir. Lapen non kedun tang an atum sitame, pina an atum ke neliphan, lapen kaprek kaprek ilitum asong apo atum aphan phone nangchekuriri, ning oiri sir. Netum upai ave si kedun tame nelitum mo apor lo tangte ako chevangthuji pusi nangpachinini. Dei. Lasi alanglitum aphan tame ning theklong, mo pen ta pulo, kachingthur kavedet apotsi pini sai jokje klem nangkoklo, cheparjan nangkoklo. Ta lake pap kali. Laso apotsi rat atum ta manghuhedet nangji neli ahin pen ateng ke. To choro lo sir. Pini CEM Tuliram Ronghang ke pini Karbi arat atum aphan kepachobai lapen kechongthui lapen churung kacheyar lapen tangka pensi kebai pu. La kadokave angton alam pini Tuliram Ronghang ke kepachobai pen loksi Karbi Anglong amonit atum aphan kepalu aputhak nangli ahin pen declare alam nangthanlo, lasi labangso avoice ne recorded apot ne pidet achok ma sir ante. Pinoi. Oi. Athe rat chini nangkok-i mati. Oi, oi, to sir. To, to. Dei, to. Ante ho. Oh, to, to, choro lo to.